كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. Герти болгъан зат, гьалиги заманда бир имам адам бир хутбада насигьат эте туруп айта: «Магъа болгъан зат», — дей. Бир гюн, дей, да гьасили шу яшларда баракат, баракат. Бир адам гелди, дей. Тюш гёргенмен деп айтып. Шо тюшюмню чечгенни сюе эдим, бусурманча. Тюшлени гьакъында гелеген сугьбат охулажакъ, иншааллагь. Не тюш гёргенсен? Валлагь, мен тюш гёрдюм, къыямат гюн болуп, дей. Мени къабурумдан чыгъарып алды, дей. Къыямат гюн болгъан дюньягъа, къабурдан чыгъарып алып, мени башыма нурдан таж гийдирди, дей. Ай, корона. Абур этеген, сый этеген корона гийдирди. Уьстюме женнетни арив халатларындан, безенив халатларындан халат да гийдирди, дей. Сонг, дей, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны янына алып барып олтурду, дей. Хоншу этип олтуртду, дей. Бу имам айта: «Ма, бу тюшню чечме не болсун? Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи васаллам токъташгъан гьадиси бар. Ким оьзюню яшын, бирисин Къурандан гьафиз этсе, Къуранны гёнгюнден билдирсе, Аллагьу Таала огъар нурдан таж да гийдирер, корона да, женнетни халатын да гийдирер, женнетге де гийдирер», — деп айтгъан. Муна гьана шу тюш деген. Сеники дагъы да артыкъ да этген сагъа, пайхаммаргъа ёлдаш да этген деген. Къуранны яшларынга уьйретгенмисен деген. Валлагь, уьйретмегенмен. О саялы Къуранны яшларым, олай, нечик айта, бир йиберилген яшлар деген. Ончакъы охуву заты ёкъ деген. Совсем охуву ёкъ. Разбалованный яшлар да бола чы. Вагь, шайх тамаша болуп айтдым, дей. Сен оьзюнг сама гьафиз болмагъанмысан деп айтдым, дей. Къуранны гёнгюнден билип. Вай, дей, валлагь, мен де шу яшларым йимикмен, ол да къулагъы узундан дагъы ётгерип тураман бар затны деп айтдым. Дагъы билегеним ёкъ деп айтдым. Субгьаналлагь, дей, шо ерде бир оьзюм де билмеген кюйде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны башгъа гьадиси гелди, дей, эсиме. Етим сама сакъламагъанмысан деп айтдым, дей. О айтды, дей, бар бир етим мен сакълайгъан деп айтды, дей. Пайхаммарны гьадиси бар: ким етим яшны сакъласа, Пайхаммар магъа, шо эки де бармагъын гёрсетип, магъа ёлдаш болур шо эки де бармакъ йимик деп айтды, дей. Гьали бу ёлдаш деп болгъаны, ёлдаш болду бир. Халат да гийдирген, корона гийдирген. О етим яшны сакъласа, ёлдаш болур деп айтгъан. Корона, халат, о гьафиз болса. Дополнительный затлар бар. Сёйле гьали шо яшгъа деп айтды, дей. Алып звонок этген. Бу айта, бу гелген адам. О яш оьзю турагъан ерде тюгюл, Йеменде. Сиз онда Йеменде, сизин якъда онда, о якъда о яш деп айтды. Мен харжын йиберип тураман деп айтды. Звонок этген, яшны анасы гётерген. Яшны гёрсе, анасы гётерип айта бугъар: «Я, не яхшы этдинг сёйлеп, сагъа Аллагь рази болсун. Оьзюм сёйлеймен деп тура эдим сагъа. Сен, деген, 5 йылны узагъында харжын берип сакълап турагъан яш, тюнегюн, деген, как раз шо тюш гёрген гечесинде, тюнегюн Къуранны гёнгюнден уьйренип, Къуранны гёнгюнден уьйренип, адамлар да жыйылып, шону байрамын этген эдик. Сагъа сёйлеме сюе эдим, харжым ёкъ эди сёйлемеге», — дей. Баягъы къыйын яшайгъан къатын. «Шону булан сени къутлама сюе эдим, сагъа Аллагь рази болсун, сен харжын этген яш бугюн тюнегюн гьафиз болуп чыкъды», — деген. О заман оьзю де йылады, дей. Мен де йыладым, дей. «Муна чы дагъы сени тюшюнг», — деп айтдым, дей. О البشرى معجلة». Аллагьу Таала сагъа этген амалынг къабул болмакъны аламатын гёрсетди деген. Дюньяда окъ, ахыратда сагъа Аллагьу Таала береген даражаны билдирип деген. Сююнч сагъа, къардашым. Шо Аллагьу Таала бир-бир адамлагъа оьзлени этген амалларын къабул этсе, тюш булан, гьар тюрлю аламатлар булан Аллагьу Таала гёрсете. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге де насип этсин. Бизин этеген яхшы амалларыбызны къабул этген буса, я Аллагь, шо этген амаллар булан Аллагьу Таала бизин сююнчлер билдирип, дагъыдан-дагъы шулай амалланы кёп этеген кюйде. Шулай насигьатлагъа тынглагъан заманда, шулай насигьатлар уьлгю болагъан кюйде. Валлагь, мен де, мени яшларым дагъы болмасам гьафиз этип, къарап бола чы итти яшгъа. Шо биревню сама шулай гьафиз этип, етим яш буса арив ёкъ, етим яшгъа кёмек этип, шу бизге стимул деп айта. Гьар адамгъа, бусурман адамгъа умут этип, Аллагьу Таала оьзюнюкюн де шолай къабул этер, иншааллагь. «وما كان الله ليضيع إيمانكم», — дей Пайхаммар. Аллагьу Таала биревню де этген затын зая этмей. Гёресен, Аллагь учун этилеген зат нечик аламатлар бола. Аллагьу Таала оьзю шо адамны сюйдюрме сюйген. Сююндюрме сюйген дюньяда окъ. «ولمن خاف مقام ربه جنتان», — деп Аллагьу Таала Къуран аятында бар. Шолай бир-бир адамлагъа дюньяда окъ Аллагьу Таала сююндюре. Бары да халкъгъа болмаса да, биз барыбыз да билме герекбиз Аллагьу Таала этген затны къабул этегенни. Аллагь учун этилсе. Аллагь учун этеген ишлерибизни этмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين.